Aji la video tu hoile PM Kisan 21 installment la nijor nijor la bank account te paisa ahi jaise. Hoile bi kunba ke tu paisa pa nai pare, etu kile pa nai, reason ki ase jani bole tu PM Kisan la official website te jai kena check kuribo paribo. Hoile bi etia server down hoi kena ase, etu para check kuribo napari kena thaki ase. Hoile bi aji kali tak khuli jabo pare, etu piche te hi sabole paribo. Aru sabi, bishi manu confuse hoi kena ase, kile koile PM Kisan 21 installment la 2000 rupees apni la bank account te credit hoise koina SMS bishi manu ke ahi thakibo. Hoile bi ketia account check kurina saile toh account hoile khali ase. Toh SMS toh ahise, hoile bi account te paisa kile aha nai koile, yate sabi, SMS duita dikhibo pari ase. Ekta wala etu toh hoile bank account te paisa aha la ase, aru etu toh hoile paisa naha la ase, account te paisa aha nai. Apni paisa ahise koile yate dikha nishina account XXS kiman bi thakibo, aru apni la bank account last six digit nohoile four digit, three digit enika dikhibo paribo. Toh enika la SMS paise koile apni ke paisa pai kena thakibo, aru etu wala nishina SMS paise koile etu toh hoile paisa pa la SMS nohoi koina moikhan sob para jani bole la kotha toh etu ase. Aru etu la SMS paisa nidi kena kile dise koile, PM Kisan la paisa pa toh hoile beneficiaries khan para hi nohoi kena public sob para janibo nimite SIM card company alag alag sob ke etu public notification SMS PM Kisan la paisa dise koina janai dibo karne etu potai dia, share kura la ase koina moikhan sob para janibo karne etu koi dia ase. Toh aji la video yate khotom kuri dia ase. Bhal lagise koile like kuri kena manu khan ke bi share kuribole etu bi janai dia ase.